Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni dvshvnglv́m gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 21 ciq kèní 19 tut 1 ciq høq tashì nø pvlacè nv̀nggùn lushìlv́m wàí vléò rì kaq chutna rà we. Wemèpvng ang yv́ng svng Piter dì ráì nø, Vkàngpèá, ngà vnvm vchvngí ngà svng nàlíng vt nìnø ngàí ang svng kadv́ngkvt chutnalv́m í ma, shvngøt kvt dv́ngte nø vrv̄me ma v́lòe. Yesuí ang svng v́lòe nø, nà svng v̄lvtnøng shvngøt kvt wa mvtaq shvngøt kvt lòng 70 kvt gø èchutnaò. Kadø íe wani muqlàng mungdàn nø koqkv́m tiq pèí ang vshuqrì nvng wulaq shìpv̀n cún mvyǿ lòng nvng vbúnge. Angí wulaq cún pà ngò dvgvp ang svng gùmsùng tiqmùn talen vjø̄ we vshuq tiq pè ang yv́ng svng shølvtna. Wepè nø teqlv́m pà gø màdá rvtnø koqkv́m pèí ang gø ang chø̀mmè gø angcèrì nvng ang vdá dv́ngte shvngbe nv̀mdv́ng teqlv́m rvt dvká mòe. Wekvt vshuq wepè kø̀mkupshì nø noqò sórí, Vkàngpèá, ngà kaq nøt shvyv̄ngshì, ngàí nà svng shvngbe kutwa teqlv́m íe wae. Wekvt vshuq wepè svng koqkv́m pèí mvré lú ngà nø ang svng shvlà ngò nø ang shv́n shvngbe gø chutna bǿà. Iwe vshuq wepè búngá mì nø ang svng gùmsùng 100 gø̀m vjø̄ we vshuq rvmnv̄m tiq pè svng yv̀ng bǿà nìnø ang svng pvyùng mvnvtnò sórí, nà nàjø̄ we shvrv́n bò èteqngà v̄lòe. Ang rvmnv̄ng pè nø kø̀mkupshì sórí ang svng kórshì nø ngà kaq nøt shvyv̄ngshì, nà svng ngàí teqlv́m íe v̄lò nìgø ang mvtá nø vjø̄rì mvte vtnò dv́ngte ang svng tong taq rúng bǿà. Angí kadø wà bǿà we svng dvgá vshuq rvmnv̄ng rìí yv̀ng bǿà dvgvp vtv́ng kèní nøt zā nø wepèí wà bǿà rì shvngbe, wepèí wà bǿà rì shvngbe angmaq angkàngpè svng dvtáòe. Wekvt angkàngpèí wepè svng go vtnà nø vshuq mvgv́m nà nø nà èkorshì rvtnø nà shv́n shvngbe nø ngàí chutnvng bǿngà. Ngàí nà svng dvsházvng dø vshuq rvmnv̄ng gǿ svng nàí gø welòng dø tiqdvchá dvsházā rà we mèí ma v̄lò nø angkàngpè nø gvzá shv̀mná rí weí, shv̀mná rí weí ang vjø̄ we shvrv́n shvngbe teq mvdá ngò dv́ngte dvki sórí dvki shúrì wul taq tvlē bǿà. Welòng dø angmaq tiq gǿ nø tiq gǿí angmaq nøt vdòng kèní nvnvm nvchvngrì svng mèchutnanøng kvtkèní nø muqlàng taqlvp mò ngà vkàngpèí gø welòng dø tiqdvchá namaq svng gø èwà daqnønge v̄lòe. Kà yarì Yesuí shø̀n dv́ng bǿà nìnø Galile rvgaq kèní ang búngá mì nø Yordan tiwàng kupa Yuda rvgaq svng dìá mì we íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.